Tēnā tātou te ira tangata. He karakia, he mihi nui tēnei ki a Io me ana āhuatanga katoa. Mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō, nāna hoki te ao i whakatinana. Arā, ko Ranginui e tū iho nei, arā, ko Papatūānuku e takato ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu. Arā, ko Tāne Mahuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumia Tiketike, ko Rūaumoko, ko Tūmatauenga, tokona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao mārama. E Rongo, whakairia ki runga ki a Tina, Tina! Homi e, hui e, tāiki e!